bad news. It just seems like one thing after another, and I'm tired and weary. I call out to you, and it don't matter what time it is. You've gone through, and together we rise above it all. Vaadates sind, sain kohe aru, et maailmas ei ole teist nii erilist inimest olemas nagu sina. See pilk ja see naeratus panid südame nii kiiresti tuksuma, et seda ei peata enam miski. Oled maailma kõige siiram ja hoolivam inimene, keda ma eales olen kohanud. Lisaks kõigele, mis sa oled minu jaoks, oled sa ka Mia jaoks maailma parim emme. Võibolla keegi oleks mulle ka pidanud ütlema, et ära nuta. Sinuga tutvumine oli parim, mis minuga iial juhtida sai. Sina oled mulle näidanud, et 100%-line usaldus on võimalik. Sina oled mulle õpetanud, et suhe võib olla lihtne. Ning sinuga koos olen ma saanud tõestust, et eluaegsed suhted on päriselt olemas. Sinuga koos oskan ma rõõmu tunda imepisikestest asjadest. Aitäh, et sa oled seda mulle kõike näidanud ja õpetanud. Ma jumaldan sinu naeratusi, sinu sihikindlust ja hoolivust. Ma armastan sinu üles iga detaili. Aitäh, et sa oled minu. Teie ees on Venekond Palm! This evening last, put on an old song, put on that new dress. Tomorrow's coming, but it ain't here yet. We got India. Just you and I. I got this feeling rising through the ceiling, singing ooh, darling, you got me feeling alright. Let me show you, I was made to hold. Deadlines, leave them in the 9 to 5. Let's not wait.